amo nga niya turungan na. Kadaan. Baliwan ito, no? Kumararag tayo, o Diyos, at ibugbog tong anak mo, no? Isuli jay, dijetin masuro. So, umayaw, awan. Agiris ko sa bulpin mo, baliwan ko. Itinagan ti Ama, ken ti Anak, ken ti Espiritu Santo. Amen. Ti Apo at dakuma kada kayo. Basta kumamit ka. Kakabsat iti dati na santo na misag, dahil ko tayo ken ni Apo Jesus, riinaan tayo ti kaddana, italag tayo ti amin tayo, dahil buong makatawan, dagiti mangidadaulo ti simbaan, ti Santo Papa, dagiti obispo, papadi, diakono, religyoso, dagiti seminarista ngagtarigagay, kastamot dagiti mangidadaulo ti gobyerno tayo, tasapay kumata mapudnuan dati agserbi ka dagiti tattao na, italag tayo mat dagiti pampamilya, kasapay kumata makapudno tayo mat nga mangibiyag, tina Kristiyano na pamati, nangaruna ti panakaisuro, iken ni Apo Jesus, mangpaunag ti pamati, dagiti pampamilya tayo. Ikararagan tayo mat dagiti agproblema, dagiti agsagsagaba, dagiti agsaksakit, marigrigatan, sapay kumata, mari na ti Diyos, ipari na ti Diyos, ti kaadda na kadakwada, babaan ti panangup-up, nga adda ti sibay da. Tapno nga rod maikaritay ang makiranod, iti dati na santo na misteryo, bigbigan tayo, dagiti basbasol tayo, pagbabawyan tayo, idayan tangay mamati tayo, ti Diyos, manang ngaasi, ken managayat. Sika anay baon tapno paimbagem dagiti puso nga agbabawi, Apo kaasyan na kami. Apo kaasyan na kami. Sika nga imay tapno ayabam dagiti managbasol, Kristo kaasyan na kami. Kristo kaasyan na kami. Sika asitutugaw iti makannawan ti Ama tapno ibabaet na kami, Apo kaasyan na kami. Apo kaasyan na kami. Kaasyan na tayo kumatiman nakabalin a Diyos, kat kalpasan ti pan nakapakawan dagiti basbasol tayo, ipan na tayo iti biyag nga agnanayon. Amen. Kumararag tayo. Man nakabalin a Diyos, agragsak kami, gapo ti mangnibi-nibi a parabor, nga ipaay ti puso ni Apo Jesus, adungdungwem nga anak mo. Aramidam kadi, tamaikari kami nga aglakam kadagiti agliplipyas a grasya, nga agtao diti daytoy na ilangitan nga ubog ti kaasi,
Gapo ken Apo Meso Kristo nga anak mo ket Dios, iso magipagbiag ken makipagari ken ka iti timpuyog ti Espiritu Santo, Dios ngagnanayon nga awan ti inggana. Amen. Ti maibasa na adaw ti umuna asurat ni San Juan. Amuyo analinteg ni Kristo. Amwen yumet nga rod nga anak ti Diyos ti amin nga agaramid iti nalinteg. Anyan ang nagdakkel ti panagayat ti Ama kadatayo. When kasta unay ti panagayat na kadatayo, maawagan tayo nga anak ti Diyos ket pudno akasta. Dinatay bigbigen, ti lubong, agsipod, ta di na binigbig ti Diyos. Ay ayatek agagayem, anak na tayon ti Diyos, uray nyo saan pa'y analawag, no anyan to ti pagbalinan tayo. Ngem ammo tayo nga enton agparang ni Kristo, agbalintay to akas kenkwana, agsipod ta makita tayo to ti rupan-rupa. Tunggal maysa nga adan iti daytoy anamnama ken Kristo, masapol nga agbiag asidadalos akas kenkwana. Ngem ti siya sino man nga agbasol, makabasol iti panagsalungasing iti linteg, agsipod ta ti basol maysa a panagsalungasing iti linteg. Amuyo nga nagparang ni Kristo nga awanan basol, tapno ikaten na dagiti basol. Iti kasta, saanen nga agbasol ti siya sino man nga agtalinaed ken Kristo. Ngem ti agbasol, di na nakita wennon amuan ni Kristo. Ti sao ti Apo. Nakita dagiti tattao iti amin atiso ti panagbaligi ti Dios tayo. Kantaan tayo ti Apo iti baro a kanta, gapu kadagiti nakaskas daaw nga inaramid na. Nagunod na ti baligi, babaen iti bileg, ken tinasantuan apan nakabalin na. Nakita dagiti tattao iti amin adiso ti panagbaligi ti Dios tayo. Idiriyo da kayo amin adaga ti panagdaydayaw yu iti Apo. Itanok yu kadagiti kanta ken diri ti rag-o. Agar pa kayo nga agkanta, amang idaydayaw iti Apo, agtukar kayo iti arpa. Umkis kayo iti rag-o iti sango ti Apo nga ari, adanggayan dagiti trumpeta ken tangguyob. Apo at dako mga kada kayo. Ti panakay waragawag tinasantuan nga ebanghelyo kasinsurat ni San Juan. Iti maysa nga aldaw nakita ni Juan nga agturong ni Jesus iti yan na. Daytoy ti kordero ti Dios amang ikat iti basol ti lubong kinuna ni Juan. Isu daytoy ti sarsaritaek idi kinunak. Sumarsaruno kanyak ti maysa a tao anatantanok ngem siak taaddan sakbay anayanakak
jakpay maikari, jakpay amam mo idino si asino, ngem imayak amamunyag iti danom, tapno ipakaamok iti Israel. Dahito iti pamaniknek nga inted ni Juan, nakitak ti Espiritu Santo abong mababa akas lakalapati, manipod langit, kat nagdiso kenkwana. Jakpay ammo idino si asino, ngem ti Diyos anang ibaon kanyak amamunyag, iti danom, kinunana kanyak, makitam to ti Espiritu a bumababa nga agdiso iti maysa a tao, daytoy ti mamunyag ti Espiritu Santo. When nakita kon daytoy, ket paniknikak kada kayo nga iso ti anak ti Dios. Kakabsat ti Ebanghelyo ti Apo. Good evening. Nya tinagan dagiti ramay tayo. Tanga. Tambo daw. Anya, nagmadimo data. Damdamo pa lang tambo do. Tangan. Kikit. Tangan, tamudo, pasungadan, pasilawit, kikit. Tangan, tamudo, nagtinga, dumdum na, kikit. Kaya mo ti kano kalilinisan kin kagagagutan nga anya ti kalilinisan kin kadadalusan nga ramay. Kikit aki kaya nang agdagiduggo, adag kurikor kaya maya tatangan. Ngem kunada ni ti mangited ti direction usually ka tamudohan. Kakunada ni Juan mamunyag kasla tamudo. Ada teacher mi idi nga nalaing, mistro mi idi bagyo idi, mistro mi pa idi ICST ta exigit isuna. Agklas-klase kami, ada third eye na. Numadamag klas-klase kami, ito no kwan, dakam ngamin, agkaka-eskulaan kami, first year to fourth year. May sa klase ta, ada cycle na, dahil ko synoptic gospels, Matthew, Mark, Luke, tatangatawan, Matyo kayo, tiba, adalin nyo. Agkakaklase kang amin. Into no next year, Mark. Dakam amin. Into no next year, ay following year, look iso nga no, ag-regency ka, one rumor ka, ma-out of cycle ka, orayum to. Kasi ay. Kung nag-klase kami, into the third eye na. Into no kung kunana, ito doon na jilikod. Oh, we have a visitor. Kunana, adda ka no magna nga nakapuraw jay, amoy jay ICST ka, adote alalya ko na data, Campo Santo. Campo Santo ka na, oh, we have a visitor. Kung na tumalyaw ka maming ka, awam mo. Ito no kung pagamuan ka, oh, somebody sitting beside you. Kunana ka na, sumgar pa yung seminarista, adda ka no bakanting at adda ka no magkatya ka mo no, kung kunana laeng, ito doon na, oh, somebody is visiting. Inta nagbuatan daw ako kin manang janit at dagtugtugaw kit kalumag damo la. Kakunana ay tudo, ti trabaho na daytoy tuduhan. Kanihon nga mamunyag kasla kano tammudo. Nga itudok di box. Nya ti kitain nyo. Oh. Di box haan? Hanga datoy tamudok. Ta datoy nakumpay. Nakumpay. At the ex na. Nakumpay kin na tagbat agar arami dakti sunay no itudok na pan. Kaniwan amamunyag haan nga para kanya na dayjay inaramid na. Intudo na laeng no sinno ti umay nga natantanok nga misuna. Bunyagang kayo ti danom kunana ngem datoy natantanok ngem siak bunyagan na kayo ti Espiritu Santo. Intudo na laeng ti dalan dadtuyen kunana daytoy ti kordero. Daytoy ti kordero ti Dios amang ikat ti basbasol ti lubong. Kakuna ti Dios kanyak kuna ni San Juan ni daytoy na detalya daytoy nga ebanghelyo. Anya ti kunana ay mamunyag ka ti danom kunana kin San Juan addanto kalapati a bumaba iti maysa a tao hanang ammo ni Apo Jesus. Isunto ti mamunyag ti Espiritu Santo ken napasamak di mo di nabunyagan ni Apo Jesus ka adda bimaba nga bilit niya. Anya nga bilit? Kalapate. Anya ti simbol ti kalapate? Kapya, love. Kada kayo may dinabunyagan kayo anya mo ti bimaba.
Martinez na tao, marawit-wit ka karod. Chismusa. Uno sa laksak, malas. Di mati sa laksak, no, dito aguni ka, wow! Kunayo amin. So, ano malas ka, biya. Mangtid ka ti mamalas sa laksak, siguro din nabunyagan sa laksak. Uno mahilig ka karne, uwak. So, hindi nabunyagan kayo. Ni Apo Jesus, kalapati da kayo mat. Sa ludsudin yun tuman na niya tinaibunyag kanya sa laksak o no, uwak at mangarni nga rod. Kunana, bumabanto ti kalapati, isunto da itati mamunyag ti Espiritu Santo. Kunana. Kapadasan tayo nga tutukan no sino ni Juan. Since the beginning, idi pa ilaang maisikugan ni San Juan, ni Elizabeth nga inanan, isagana nanto na ipaltiingan nga iso ti mangisagana ti dalan. Iso nga ti inubobra ni Juan nagyan ijelet ang nangisurusuro anya ti kunana agbabawi kayo ti basbasolyo paluntegan nyo ti dalan dagiti abot-abot dagiti bay turturod mapalanas danto dagiti kilo-kilo ma-street danto ta umayen kunana. Iso nga sinaludsod da ni Juan si kakaditi Kristo kunada. Napandagiti tattao na imbaon dagiti Pariseyo kada mamestro tilintag kunada ken ni Juan si kakaditi Kristo haan sumarsaruno ngem siak tinatantanok ngem siak kunana jak pay maikari nga mangwarwar ti kordon ti sapatos na dayjay ti kinapakumbaba ni Juan haan na pulos nga inikkan ti merit di bagina iya inobra na siak tinangisagsagana ti pagnamng insan anna nga kinuna. Kaya di magkanya tayo, ti tendency ti tao, tuladan tayo kuman ni San Juan. Nga amin man nga aramid tayo, balay gi. Dagiti success tayo, dagiti pakaitanukan tayo, isubli tayo kumaman kanya na. Kaslakin ni San Juan nga, haan man nga para kanya tayo, uwan aada, no inikan na kangarod ti talent, well and good, nasayaat. Inikan na kati give mo, trabaho, adal, uwan nasayaat. Inikan na katilaing mo ag-business, uwan agtrabaho nga bumanang kamot, uwan nasayaat. Ngam ti kapipintasan nga aramid, nga kasla tuladan tayo, kasla kin ni San Juan, anaya di jay, para kuma kanya na. Maidaydayaw ti Diyos, di jay kuma. Amin nga aramidon tayo kuma, pakaidaydayawan ni Apo Diyos. Amin nga balay tayo. Wow, maidaydayaw ni Apo Diyos. Ta never ang ibagatay. Hindi yung iminti kamali tayo no daduma. I-claim tayo mutan, nga datayo mutan ti mangisalakan ti lubong. I-claim tayo mutan, nga datayo mutan ti misayas nga kaslaga pukingkan ka, wow, nagbalbaliw ti lubong. Apaya, ako laytak ngamin, lektorak ngamin. Oh, nagsiyatin. Siyak ngamin ti paday. Graraman. I-claim tayo mutan, haan, dakkel akamali day jay. Ni San Juan nagdakkel ti akem na nga nangisagana ken ni Apo Jesus ngem kunana ti kinapakumbaba na haan asyak ti Kristo. Jak pay maikari nga mangwarwar ti kordon ti sapatos na anya kinapakumbaba ngem dakkel ti insagana na. Kano kasjay ti no naununag sa bagay di ti level ti pamati ngamin dayayan. No naununag di pamati mon isu dayayan maiklim mon nga para ken ni Apo Jesus aminan. Gure ta pintas mo, day ta gwapo, day ta sirib mo, amin-amin mo, isublim kanya na, no naun-unagan di pamati. Ngam no tipay la, adda ka pala di pinaka-basic. Nga, palakpakan na kami, mat aapo, narabaw. Donated by, unana ko natibedad kulong, ganas man, ikamay sa nga tugaw ko donated by Janet Aquino Gitba. Umaya mat, but medyo narabaw pa'y. Kasla datay pa'y laeng ti mapadpadayawan day jay. So di kung kunak already ma-estimar di Sibilya, di nagdonar di ori man ni Mayora. Ito'y, di nagdonar di simbaan di jay. Kaya mo ta, yaramidang kamot ti bulto di jay, nga ti kabil ta karupam ko na, oh! Padasam ko na. Kabil tayo mo ni mampasing ko majirupa, di may isang anghel ko, wow, pasita yung.
Aja haan awan problema dayay ngam dayay no dadduma di level ti faith no ti kaya tay pailaeng ka daytay datayo ti maitantan og kadagiti grasya ni Apo Dios kanya tayo. Paunugen tay pay. Kurang pay. So kita nyo dagiti agdondon ra ito no dadduma handa pay kayat nga i-mention. Apaya nakaunugen dayay pamati da. Kakunak mat, we have to pray as a community mat hanggang mga i-mention nga donated by one ko ang ikararagan tayo. Taapaya obligasyon tayo mat ti mangikararag kadakwada. Handa kayat ko man mabalbalin hamo nga i-mention ti hanyo i-mention tinagan. Taapaya haanen nga masapul at dayay langiten. Dayay na unugen dayay. Dayay no umunugen dayay pamati no medyo makakaslakin ni San Juanen. Haanin nga maimirit para kanya tayo. Maimiritan para kini Apo Diyos. Iso nga ni San Juan, kunana, nagmayat niyang bagada. Kunana, ay di damagan dano iso ti Mesias ka. Haan. Diyak pa'y maikari nga manging warwar ti kordon ti sapatos na. Malagip yun, DJ kwa. Dijar aramidan tayo ti Palm Sunday. DJ Domingo Ramos. Malagip yun, maibasa DJ nga, sumrek ni Apo Jesus, iya Jerusalem. Inya ti naramid dagiti tattao. Nagala dati Palma, inyokrad da dagiti, kagayda, inwarwaragawag da. Hail our King, dahito iti arimi. Kadigan na niya nagluganan ni Apo Jesus. may sa makalagip, yala principal. Asno, haan? Kaya di ka no maasno, hindi ka no sumrek iji Jerusaleman, at dani Apo Jesus iji bukot na, Apo, hindi palpalakpakan na dato hindi arimi, Apo, di asno ka no, ti ammo na isuna. Ti ammo na iso palpalakpakan na di asno. Iso nga ang nagtangar mo iji lapayang nan, nga sumsumrekan iji Jerusalem, iwagwagayway dadagay iji palmada, ti ammo mo iji asno ka isuna. Amok no taga ano di asno. Taga ano, taga ubog, nariga mo no da kailangan. Isumot ton di ipa feeling na isu mapalpalakpakan. Kakas jay mat no dadduma kanya tayo, DJ di tendency na kanya tayo. Da tayo ti imerit tayo. Na dabalay gi tayo. Wow. Idi syakti principal ijay kwa ke pimintas. Idi syakti padi ke immaduti taiting. Dede ngay kala deje imerit tayo kanya tayo. Narabrabaw deje nga pamati. Medyo na kwa pala ang deje nga pamati. Nya tirumbang nga aramiden tayo. Surutan tayo ni San Juan. Haan nga para kanya na deje intudo na laeng ni Apo Jesus ngem kalatammudo ko mga haan nga jitammudo ti makita no sinno ji intudo na. Kati anya ti dayay kinapakumbaba dayay Apo si ka kumati maidaydayaw. Iti daytoy nga aramideg si ka kumati maidaydayaw. Tata agadurar tayo. Nagmayat nga ibaga tayo no agadurar tayo. Apo agyaman akti 2024. Kadagiti balay nga inted mo kukwam maidaydayaw. Ang mga siyak. Italek ko manen king kati 2025. No adda balay gi agsubli ko makingka, no adda failure ko mausar ko mga tibker ko ta umun-unag ti pamati kanyam. No mahumiliatak, no maitalmegak, mausar ko mga kinapakumbabata adda nga agsubli ak nga agtaliking ka. No agadurar tayo agad dagiti ti kararag tayo, italek tayo ti pampamilya tayo. Dagiti mangidadaulo kada tayo, simbaan kada gobyerno. Tanumari na da ko mga numari na nga ni Apo Jesus ti maidaydayaw ti amin nga aramid pumintas ti gimong tayo ngem mangrugi akad nya tayo mangrugi ti puso tayo haantay makita dagiti nasaya at nga galad aramid dagiti kakabsat tayo no haan nga umuneg DJ pamati ti laeng tao nga nakauneg ti pamati na ti makaapresyar ti us-usto nga maka-apresyar ti kinaimbag ti aramid ti tunggal maysa. Ti awan pamati na, dahil agkit-kitat kamali. Dayjay, ammom ni Kuano kunana, narabaw pamati na daytaan. Adaywan niyo. Oy, ammom ni Kuano kunanan, madi, narabaw dayjay, narigat. Hampay nga imunag. Kita tata, agadurar tayo kini Apo Jesus.
Itudtay king kuha na ti amin tayo, italik tayo. Nagmayat nga ibaga tayo, apo matulad ko kuman ni San Juan. Sika ko mati maidaydayaw. Apo mapaunag ko madya pamatik. Amin nga aramidag, iti simbaan, iti trabaho, iti pagtaengan, iti sa dino man, maidaydayaw ko maanagan mo, kas panang idaydayaw ni San Juan. Na nagadumot ti mabalin tayo nga pakapalakpakan, nagadumot ti no, human level of thinking kumamo di pampanunutan tayo, nagadumot ti appreciation nga itida, kanyayo at nagsisiglat kayo mo, nagbilbilibak nga rod kayo nga parokya at naglalaing. Ngumaang ko mga dayjay, napinpintas no barakin ni Apo Diyos, na may mayat no agturong nga paraking kuana, dayjay ti kinapakumbaba ni San Juan. Ala dawaton tayo, panangibabat ni San Juan, isugar na santo isuna, San Juan. Specialty ko na, specialty ti akem namat, na idumduma ti akem ni San Juan, imay na insagana, ngam never nga paraking ko na, parakin ni Apo Jesus. Kung napili ka mga special, antay nga agawon aja akem ni Apo Jesus. Kasla tayo maas nun nga, ti feeling tayo, kada tayo tumangtangar ti lapayagnan, magayang nga datay ti mapalpalakpa, laglagi pun tayo, ang adda isuna dyan, kasla di asno ka adda tayo bukot na, adda di bukot tayo, laglagi pun tayo, ang imbaon na tayo laeng, intalek na tayo laeng, inted na laeng, dito nga mission kanya tayo, kaya nagmayat ang parakin niya na. Ala kakabsat, dito yung nasanton amisa, ikararagan tayo, ti sangalubungan, tigimong tayo, nagitisisa tayo, tisimbaan tayo, no niya ti panggap na. Nagmayat kumamuno da tayo, anya ti misyon tayo, no makaitudukay kumamot ti maysa nga kabsat mo, umasidag ka kin ni Apo Jesus, babaon ti kasaya at ti kananakam, babaon ti nasaya at nga pagpatulag ka adamot maysa, nga naiguyod mo nga nagsublikin ni Apo Jesus. Kasla ka mula San Juan, no adaga po ti kinasayaat mo, natulungam ka, maalo ko jiri na nga agsublikin ni Apo Jesus. Intudum kanya na ni Apo Jesus. Di kasla ka San Juan. Nung na pinaksyat mo dagiti tattao, imbes nga umasidagdagin Apo Jesus, ka binugaw mo maida, anya ka nga kasla ka banbante, amuyo banbante. Di mo ti banbante ka pagpaswag. So no kasla ka banbanti sumungsungat ka nagwawarada so kabubut scarecrow iso garon nga scare adayay kayso nga nagmayat ano adda maguyugoy mo nga maysa kamong ti pamilya mo no saan nagsublikin ni Apo Jesus ti mission mo kasla mo ila San Juan naladawaton tayo ti panangibabaet na iti kararag tayo sapay kumata kuna tayo maidaydayaw tinagan na agsubli ko maaming kayong kuana.
padaya, apang supapak mi kinadungom o Ama. Kumararag tayo kakabsatap na datayo, ken dagitoy adaton tayo, makaayo kuma iti Diyos Ama aman nakabalin amin. Ket may paaya pa kay daydayawan, ken pa kay gloryaan tinagan na, ken kastamet a pagimbagan tayo, ken ti kadagupan tinasantuan nga iglesia na. Apo kita kat ti mangnibi-nibi nga ayat, ti puso ti dongdongwem nga anak mo, tapno makaayo ken ka daytoy adaton mi, ket agserbi pay, apang sopapak kadagiti basbasol mi, gapo ken Kristo nga apo mi. Ti apo adda kuma kada kayo. Itag-ayo dagita puspuso yo. Agiyaman tayo iti apo a Diyos tayo. Pudno unay a maikari kat rumbeng annong mi kat pakaisalakanan mi ada kami iti amin na tiyempo ken disso. Agyaman kam ken kaapo na santuan nga Ama, man nakabalin kat agnanayon a Diyos gapo ken Kristo nga apo mi. Ta ita nga aldaw agranyag ti pannakapabarumi, ta iti panangala ti anak mo tinarasi a kinatao mi, inted na metten kadakam, ti awantong palna apan nakaidayaw, ken kastapay agapo, tinakakaskas daaw apan nakiranod mi ken kuana, nairagpat kami iti biag nga awan ti inggana. Anan sata makidanggay kami kadagiti angheles, ket agraragsak kami amang idaydayaw ken ka ket kunami. Santo, Santo, Santo ti Apo, a Diyos kadagiti amin, amin na parswa. Ilangit kandagan apno, iti pakay daydayawa, husana iti kangatwa. Madaydayaw ti uman, itinagan ti Apo, husana, husana, husana iti kangatwa, husana, husana, husana iti kangatwa. Udno unay Apo, abiig ka akinasanto, kat si katigubuayan, ti amin akinasanto. Dawatin mi nga rod, ti paay mo ta Espiritu mamang pasanto kadagitoy adaton, tapno pagbalinem, kati paay mo ida kada kami, abagi gandara ni Apo mi a Heso Kristo. Isu idisak bay ayawat na asi aayat ti bagina, tapno agtutuok na ngala iti tinapay, nagyaman ken ka, pinispisi na, sana inted kadagiti disipulos na ket kinunana, alain nyo ket mangan kay amin iti daytoy, tadaytoy ti bagik, isu maiyawat to, maipaay kada kayo. Kastamet akalpasanday di panangrabiida nangala iti kalis, nagyaman manenken ka, sana inted kadagiti disipulos na ket kinunana, alain nyo ket uminom kay amin iti daytoy, tadaytoy iti kalis ti darak, dara ti baro, ken agnanayon atulag, iso ama ibuyat to, ama ipaay kada kayo, ken kadagiti adu atat tao, tapno mapakawan dagiti basbasol, aramiden nyo daytoy, apangilaglagip iyo kanyak. Ti misteryo ti pamati. Inna kamin salakan, sika ananubot ti sangalubungan. Iti ngarod panangilagip mi ti papatay kan panagungar ni Kristo, idaton mi kan kaapo ti tinapay ti biag ken ti kalis ti pannakaisalakan, agyaman kam ken ka, ta impaay mo ama ikari kami, ngadda ditoy saklang mo, katag serbi kam ken ka, dawatin mi Apo, tada kami amakirano diti bagikan dara ni Kristo, pagkaykaysaan na kam kumati Espiritu Santo,
Laglagi pam kadaapo ti iglesia manay saknap iti sangalubungan ket parayrayom ti ayat na ana Diosan. Laglagi pam met ni Francisco a Santo Papa mi, ni Marlo nga arsobispo mi dagiti amin nga obispo ken papadi. Laglagi pam pay apo dagiti kakabsat mi apimmusayan, asi inanama ti panagungar danto iti sidong takaasim. Awatem kad ida iti sidong taranyag mo apakakitaan daken ka iti rupan-rupa. Dawaten mi apo tay paay mo met takaasim kada kami. Aramidam kuma maikarikam amin iti agnanayon abiyag. Ket makiranod kamto ken enggasatan a Birhen Maria nga ina ti Dios. Ninagasat nga Jose nga esposo na, dagiti nagasat nga apostoles, kan dagiti amin na sa santo, isuda ang nakapudno ang nagserbikan ka dito'y daga. Magikadwa kam to kadmet kadakwada ang mangitantanok ken mangidaydayaw ken ka, gapo ken Yesu Kristo nga anak mo. Gapo ken Kristo, si kakaysa ken Kristo ken iti sidong ni Kristo, iti timpuyog ti Espiritu Santo, iroknoy mi ken ka manakabalin nga ama, ti amin adayaw ken gloria, iti agnanayon nga awan ti hinggana. Intay umararaw iti ama, ket lualwan tayo ti kararag nga insuro ni Apo Jesus kada tayo. Amami ngaddat sa dilangit, madaydayaw kumatinagan mo, dumteng kumati pagariyam, matungpal kumati na, kemo dito'y daga akas sa dilangit. Itdem kadakam dal daw ito'y, ti kanen mi, ti patinayon ngal daw, pakawanem dagiti basol mi, akas met pamakawan mi, kadagiti nakabasol kada kami, di nakamet baybayan, nga manugot ti sulisog, isalakan nakamket tida. Dawatin mi kan kaapo, ta isalakan na kami kadagiti amin na pagdaksan mi, itdem kada si aayat ti kapya kadagiti aldaw mi, kat babaen di panulong takaasim kada kami, kan kanayon kumalaeng nga iti basol mailisi kami, ti amin ariribok maikanawa kami, kabayatan ti panangururay mi, ti kinagasa tanamnamaen mi, ken iti yaay ni Jesu Kristo, anang isalakan kada kami. O Apo mi a Heso Kristo, kinunam kadagiti apostoles mo, kapya ti ibatik kada kayo, kapya ngaggapukan niyak ti itad ko kada kayo, saan kada dagiti basbasol mi ti mingmingam, no di kat ti pamati ti iglesyam, kat kas mayan nurot iti pagayatam, ipaay mo kada si aasi kan kuana, ti kapya ken panagkaykaysa, si kang agbiag ken agari, iti agnanayon nga awan ti inggana. Ti kapya ti Apo kan kanayon kumangadda kada kayo. Iti napakumbaba a puso, ipaay tayo ti kapya, iti tunggal maysa kada tayo, kapya, kada kay amin, kapya, kapya, kapya. Kordero ti Diyos, amang ikat, kada iti basbasol ti lubong, kasyan na kami. Kordero ti Diyos, amang ikat, kada iti basbasol ti lubong, kasyan na kami. Kakabsat adtoy ni Apo Jesus, ti Kordero ti Diyos, sa mangikat kadagiti basbasol ti lubong, nagasat tayo anayaban iti dayo na. Apo, jak may karingaw, may kakanyak, ngam ti may sala, nga sa mapaimbag tonte.
da bukod mo laeng. Kumararag tayo. Apo, ipaayo mo ka dita punwen na kam ti ayat dahi ti sakramento nga inawat mi. Degdegan na kumati pan nakikaisami ken Kristo. Ket tulungan na kami amang bigbig nga adda ni Kristo iti padami a tao. Gapo ken Apo Meso Kristo nga anak mo ket Dios iso makipagbiag ken makipagari ken ka iti timpuyog ti Espiritu Santo. Dios ngagnanayon nga awan ti inggana. Nagparintumeng tayo. Salutariso.
benedictio procedenti ab utroque comparsit laudatio. Amen. Amen. Inted mo kadakwada tinailangitan na tinapay, ngadaken kwa na ti amin na naimasananam, kumararag tayo. O Diyos nga iti nakakaskas daw a sakramento, imbatim kadakam ti pakalaglagipan mi ti panagtutuok mo, dawaten mi ken kaap, ipaing mo kada kami ti panagdaydayaw mi kadagiti na santo na misteryo ti bagi ken daram, tapno may kari kami akan kanayo ni ti bunga ti panubot mo kada kami, sika nga agbiag ken nagari a Diyos, agraman ti Ama ken ti Espiritu Santo, tiag na nayon nga wantinggana. Panagdaydayaw na Diyosan, madaydayaw ni Apo Diyos, madaydayaw tinasantuan anagan na, madaydayaw ni So Kristo na paypayso a Diyos kat na paypayso met a tao. Madaydayaw tinagan ni Jesus, madaydayaw tinasantuan a puso na, madaydayaw tinapateg unay adara na, madaydayaw ni Jesus iti Santissimo Sacramento iti altar. Madaydayaw ti Espiritu Santo amang liwliwa. Madaydayaw ti naindaklan nga ina ti Diyos ni Maria Santissima. Madaydayaw ti nasantuan ken ti di namulitan apan nakabukel na. Madaydayaw tinagloryaan na panakayuli na sa dilangit. Madaydayaw tinagan ni Maria Virgen ken ina. Madaydayaw ni San Jose na teppel unay nga esposo na. Madaydayaw ti Diyos kadagiti angheles ken sa santos na. O sakramento na
aton mi ikakaasi na kami santa nga ina ti Dios. Agtugaw tayo pagbiit apo. Kakabsat bunga ti karkararag tayo at naayat nga tumulong para ti pan nakapasimpa daytoy ma-enhance pintas ti unag ti simbaan ngam awan pay laeng di paintings na handa mga kayat nga ibaga tinagan na katinya ti maitulong tayo dagayay makaumay da apo rogyan da no Lunes daytoy agtrabaho ket daytoy kunada daytoy dapat kasapulan da linong daytoy anti parking tayo ti banda na abagatan madalusan maialis dagayay darat kada dagiti hollow blocks ito'y likod, agpatulong ka dagiti lalaki nga makawaya, takubungan da, iya da nga agtrabaho. Dagiti aggaputi Pangasinan kada pamatarlak dagiti apo dyan agtrabaho dyan Sibilya. Kat masapol nga maialis da dyan, habang agtrabaho da, ito'y agistay da dito'y, mabalin siguro dita kwairlop ko na nga pagyananda, kada dyan maitulong tayo. Kat iso dati agluto, nga dagiti gulgulay tayo, mabalin tayo nga itulong iyarayat para pakan hanggang mga mapiling nga ma-oblige ta kababay magkanyayaw no day tayo urok no kuna tayong kagroropanget kayaw ano kita lang makawaya ken DJ budget kakaasi mo DJ tumulong iso na latat ipa-shoulder tayo dagiti other expenses kumaak ladda makayarayat irayat yulatan panyulata di opisina no magsapol nga maiplastar tanagan nyo tasang simbahan isurat itarpulin tayo dinagan nyo nung nadali tayo makatulungan apo itulong tayo latan ta this is your church simbaan nyo simbaan niya po Diyos para kanya na panawak meten panawak metang kumut kukwa ano dagrasya na para kumakanya na so nga dagi tayo lalaki no bigat no da makaumay titinulong tayo apo da chensoyo dito apo maikat ko madayjay kwan daanen inuna pa ngam ni ma'am nati dagita nga chiko kin nya dayjay mesan wan ore ka grut-rut damutan makita yung senior citizen dagay ayon na century dan sa payan matap no iso ti pagparkinganen ta kwan iso nga no da makawayon no bigat apo nya anak mo la makabasol ay baga kumusilap kayo kana saya at launa ito makder tayo ti apo adda ko makada kayo. Bendisyonan na kayo ti man nakabalin a Diyos, ti Ama ken ti Anak ken ti Espiritu Santo. Nalpasen ti nasanton a misa ken panagdaydayaw tayo ti nasanton a sakramento intayon iti ayat ken kapya ti Apo. Naimbaga rabi tayo amin Apo.